Mawubi Yona, spread the word. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. John chapter 21, verse number 18. Hallelujah. Amen. Aye. Yokoye adesahi. Yarebe woni patasene ho. Nejama hiyo ehicham. Na yare no ene yarisa. Doctor okodone enyene charge. Doctor ni bia ni wotimi sasa yare no. Nejama hiyo ri achonwo woni. Sa yare na mba puto so ma wi. Mini yoyi. Ede yare no. Numro suwo buajomi. Ni patasene epani je. Sensume ma wunyo. Na so panya mi asem. Hallelujah. Amen. Rero leka. Na sinyana hu ni se. Edo metwo asi. Enyi na eti. Bajonko be yoyo ya. Ene je bi nkosu. Ma wunyo ne koba ya yoyo. Nyame asem ene ni wo bekosu. Lo kebele esuma munyo tumbe. Intedro wase ye ka nyame asem. Ekani me ya nyemi. Na se ne patasene ya shase so nanti. Asumene akutuwe. Wo mo pese wo mo betie nyame asem. Mune ngode ekeo. Ene mi ka kire wo se. Ma wunyo ni ko ya tu. Nyame asem ni ma ba bekan. Ona tuwe butuwe. Ni anya butari na tie. Ka okua. Se wo pa nyame asem. Ne utesika je ma wunyo. Na se wo so wi fi nyame asem ni ho. Okado kuma yakwe. Ni oni bibi be hia wo kwan so. Modeke amen. Ka se amen. Hallelujah. Amen. Deuteronomy 11:26. 11:26. Lọ́ba kékeré. Ono emma kane. Kekane lọ pẹ̀lú ẹdí yìí. Na se kikani ni ye resisi ni hu wi a. Mene do kesi o. Why na ka kire wo se. Mune le bi no. Ene dey. Mwenyo. Nipa mienu. Noke ebi. Obi ni nipa. Ama wo sekiko. Wo mo beta ni sei. Hallelujah. Amen. Mene le. Why na nim. Nokonokoli o. Obi pia ni wo nim. Hallelujah. Amen. Kawa je yi o ne. Say ye free hands swear. Kemo ono ma ya tamo. Na wo de ne be sesen. Ene salo eji na. Ye wo so pesa ho nie. Hallelujah. Amen. Na na hiya kan. Why awu hiya se. Mbone enuma. Ni pada se ne wo se tie nyame asem. Lo ka ye ma hunyu tu yo. Enti se ye ka nyame asem. Na je ne ma uchio e. Ho anso na de ta ni wedi. E kana ne ga munyu tu. Sando no na o kasa no. Sade so so ma hunyu. Anso ni pada se ne so pa nyame asem. Hallelujah. Amen. Bible kini Bible sisen. Wani kane nga mo so mi ne enu. Onyuma e ka ke kane me ji nyumle nyo ke pa. Oje ko. Kane mi oke. Mo no le bi no. Anything. Ingo gba mi ke bia mi ke nga nye mi fo. Ebi shira ne no mi na tumanim. Ko ne nyela no le nyisu. Na mo ni mo pe. Hallelujah. Amen. Nene ka je hi ope. Na ye free ha. Esu won e akọ. O peso kwa ko wu. Ye ochi ko na le o. Mani na o chimpa betu no. Ewe ni no. O peta ni nsa. Nene su. Ni o pese. Ni ka je hi ope. Se ye nya free ha no mo pe. Egbo. Onko wu. Ne afọ sige mo chiri. Mani ko dem mo chiri. Ne ochi ko na. Ma ye na o chimpa betu no. Ewe ni no. O peta ni nsa.
Hallelujah. Amen. Wasume beno. Ede se yeni na ye mpa wo no. Hallelujah. Amen. Nene suoni o. Ni opese. Eseneke. Obenye ni te. Ni ne jemwa. Obenye ti benye foforo no. Ewe ni no. Ompeta ni nsa. Hallelujah. Amen. Jajala ngoro mo wuyo. Se sade ati enyame ase. Osuojo osumeji. So wompe. Tawo bi osu. Se womre ni dua. Omachi. Beni obeko. Hallelujah. Amen. Bible kemini. Bible sitem. Ekeo. Ewa be ba mi hanyi. Ayen shibra mo. Kanyi ye yawe. Se me radi. Yawe nyima wo mbla me. Sina de wo mu no ano. Wodi nyame pese o shamo na den so. Hallelujah. Amen. Okay, ye bi mele. Eradi se mi me. Iwo no en kafo. Mi gadi mi no na tu ya se ni. Biami. No mi. Wala. Enkwa. Ye ko ka kenge. Won fa ba ko fim. Hallelujah. Amen. Emi Mawubi Yona. Mi nyame ba Yona. Wala ni ko ne o. Enkwa na mi fa ye no. Hallelujah. Amen. Lord you. Ite se me wumpo. Obi na nga kwade nya Ni kati. o ho asamado. Hallelujah. Amen. Mo woni. Dewa na wo peta ye. Beno ke wala. O woni kwanti. Beno woni. Dewa he na wo fa ye. Hallelujah. Amen. Se moche owo kake mumu. Nansu wankasa wo fa kuru dida. Nemini owo. Dewa wo fa ye no. Oli Yesu. Nini awo ni mi Yesu. Lo owo beno. Enti wo fa wo no. Hallelujah. Amen. Se ko wo Yesu o. Nansu se wo fa Yesu. O wala. Nini wo fa nkwanti. Lo nene de ke iwo wala. Yenti mi ka se mi fa nkwanti no. Ile Kristo. Nini se mi ne radi. Leni ya shie yo. Nini na mi ka ni won se mu. Hallelujah. Amen. Ai. Ekemini. Osiden. Ege se ma be bia mi. Kanyi yimla me ni nyanyi wo ano. Ose ba ye no mi se mo de mi boshe ni so. O pena. Se we hu. Lo moche owo kake mumu. Enti wankasa wo fa kuru dida. Hallelujah. Amen. Owo kake mumu. Wo fa ba kuru dida. 21:18 John. Enti wa eti John. Nene no wu. Ni awo fa ye no. Epe bia mi hamu. Eno na dane no mi ama wo. Mene eje yo. Edenti. Ole Kristo. Woni mi Yesu. Hallelujah. Amen. Epe bia mi hamu. Adane no mi ama wo. Yo munyu ni ngetu no. Enti se wa mi ke. Igara na oje bia mi osisi. Mi pese wo be fi no mi na se. Na enkaji ke wa paro ji hi. Na se ye pom na se wo firi ha. Omode no so ni. Ni abomode no ko bonso. Na ole Yesu. Na hu Yesu. John le Yesu. Se wo ni mi Yesu. Oje bia mi osisi. Se wo fi no mi na se. Hallelujah. Amen. Ene ngaji no ne. Ni wo mu no no. Seka oli Yesu. Se wo ni mi Yesu. Bia mi ngo no. Ente na no mi ni ta wo so. No kala che bia mi. Ente se ye nya firi ha pe. Ni no ba no nganyo. Ni wo be ti ni ha no. Ni no ma be bio. E na wo se wo kwa konye. Sana o Yesu. E wo se fa Yesu. No je bia mi osisi. Je fi no mi na se. Ore wanyimi momo amumunya to. Ono mi yanu mo hu me ni asa. Mama Rose ebia ta. Ya mama Rose ni hu me na asa. Ne Sister Mary. Na yes Sister Mary so ni me na asa. Hallelujah. Amen. Ebene ibage ni chunga dawa. Ofisi me chira bi wada wei. Yono ne achale Sister Mary no. Obaya ya friend Sister Mary. Hallelujah. Amen. Bashi enyo pene mi. Esa se bisa mi enu pa no bisa mi. Wo bi kwashi wa wega so. Ede ye bisa se bisa bebele wo. Hallelujah. Amen. Wo bi kwashi pe badwe. Ni de won bisa mi se bisa na me ni nti. Loko omi kwashi bi. Nti se mi kapa na wo bisa mi nsem. Ne mu yegodo ye ba ni. Ne de se mi boda mu na sasa sorry. Hallelujah. Amen. Yono bi kwashi enyo pe. Obaya bisa se bisa mi enu. Wo ege bi o. Obaya ne ye boko. Echo. Na wabuta we so. Hallelujah. Amen. Ye ka yono. Timijini se mami. Agene enopu mi papa. Sanda wanye si empante no. Wala fo sinyale. E kwanti de homa no. Odeke amen. Kase amen. Hallelujah. Amen. John ekemini. Wani kane nga Yohana wa miyo. Nidumule nyo kake kane mle ji nyumwa ke panyo. Kane mi oke. Ina mode anukwale mi ke. Ni kacha wa nukwale muse. Oni emiyo. Wabete pe mono. Wani che omia. Wankasa wa yule ho. No ya he chwa ene osu. Ana wuko bebe pia upe. Seko babuo. Na nso se wo bebe pe wa. O ma wonde no. Ni ni obepeta wonsa. No pa mami amo. Na obi abetichiw. Eka ya wonsa na bebe wonsa me. Hallelujah. Amen. Mawumu wala pa ilo. Nyame asem ye ntura na. Eke oni hemi. Ose wa bante pe mu no. Onse ngayomi. Emna wuti wa bante pe mu. Beno ma. Emna wusisi dipa no. Moje no wo. Wankasa na wusisi wunyama. Hallelujah. Amen. No moje no wo ta de. Wankasa na wusisi watade. Hallelujah. Amen. Obana yiwo. Obe wo ba no. Ne se ngayo jile. Awo ya papa wantin. Imada singe ayefia ngwe. Obe tina hwehwe nim. Hallelujah. Amen. Wo mi epie ne kwa post. Ene se enyine ne kuneti. E ma ka ke ba fun mo. Odi ba ko betu ne ni so. Hallelujah. Amen. Ni ngba se ha. Emna wo chere ni wati. Hallelujah. Amen. Ma check e no. Enso ba check sa ne menyina. Mu mu je yo. Obe ma no so sa o. E ma tare ni ni. Enso ba
shata te nanga sape. Hallelujah. Amen. Seke obabu. Na so se ope bopewa. Omawoni ni no. Ende ope penta wonsa. Ende kuni mautari. Obi be shata de ama. Ende le ko okanyagbe. Yana so oni wiye ni anu aben. Hallelujah. Amen. Ema mwenye. Senya mi twantrana. Sini ngala no leji yo. Ya mi pesa ohone ni se. Go. Se wo. Ne atelika kumu. Na se ye gunsa de sie. Lede ke dui. Ege se kase kusie. Hallelujah. Amen. Asano go. E wo se wo. Na ba shema umuni. E ka se pa. Na ke o yesu me E wo se rade ndu nyam. Hene wala ge yino ne. E nkwanche wo no no. Ka oli pemi. Se wonnim. Manche jiu. Se wo hini. Lawyer jiu. Se wo lawyer ni. Se wo se. Na ateliki Ase kumu. ye gunsa se. Baba he. Me ni awako de debut. Hallelujah. Amen. Verse 19 gimni. Egeo. Yesu de no. Kechombo ne Petro magboke wo ma wo heminyam. Yesu ka we etire se na Petro be wo se nyame anuonyam. Hallelujah. Amen. Psalm 16 verse 4. Bible come and do okay. Bible say me ka kire wo se. Yesu di Peter ke o. Yesu ka kire Peter se. Esane ogbo. E wo se wo. Na ka me hemi anuonyam. Na yo se me anuonyam. Hallelujah. Amen. Ogbo na ngaspini Ese ya. se wo na se ye bo spini. Keke joya. Ene se wo kwen. Na nga fole se ngaspini ya. Ye po fole wo spini ase. Joya. Ni wo kwen se ya. Se na mi onu. E de fa so na wo benya. Hallelujah. Amen. Atwombo. Ensira. Ka onga munyu ni nga shiamu na no. Ensira ma wo se wo tie se ma meke. E ma pre twomi ho. Na beta ne kwancha ma. Ka so na no Ese se wo nya posu na se wo free ha. Esoro ya so. Entam na ko ponsu. Hallelujah. Amen. No je kire mi osisi. Na finu mi na se. Na ka ogbo. Na nta wo. Agba Yesu me no nya. Ye tuna se Yesu ni Se nyam. ka bona tali. Na so wo na se ye gunsa. Le ebe jipoji. Me ne wo kwa na ye samado. No ba na no. Na ba ko preso so. Ni tali osasa. Na wo na wo mo gunsa bia no. Bawo enyele. Ese nyame na ta fo no. Hallelujah. Amen. Na ni na onu ni de no. Ese nyame ti se mi ken. Be kunu ko tama. E bu sa panyine. Ko je yo ma tali. Se wo fira mo ko gunsa. Hallelujah. Amen. Ya da tali. Kono ko gunsa no. Psalm 16 verse 4. Kana mi okay? Ni na so ga nyemo kwen asiyo. Wo na wo mo wo ya ha de nyame perfect no. Ma wanyi me ngwade. Nyame sai na wo ye nsem. Ko ne ka ke ne ngwade. Na kana ba ko na wo ye nsem. Se jange unke ma Na wuji. se tange se me so me ya nyame. Abe unke ma wuji. Abeju se me so me ya nyame. Nugo boga togo. Ko ba so so wo to ko so. Ko ke ma wuji. Ono so se me ya nyame. Na wa heni mri. Wo mo so ka ni pa. Baba na ma wufu. Ebe na nyame pepele. Hallelujah. Amen. Ekemeni. Ege ni na so ga nyemo kwen asiyo. Se wo na wo mo wa ya so nyame fefo no. Aho ma ya ba wu. Ebe be futu ege pe atalim kusumi ome. Ye ka fa mo nya wo mama mre ni ta. Ne be abieta wo tete. Na mi bo wo mo dimpo. Hallelujah. Amen. Atumuni ko e po ibe muni fu. Ye ka se be ye mi ya se ntam ni nyina. Hallelujah. Amen. Ni ka ko gbenu bare ma wo ko doyo. Ni ne be sa wo kom ni pa na ni me bu waten. Nugo fe no ko de ma de kesi o. Bibi obe ka se. Kusumi nge. Amamre wo ho. Nugo ma wo muni hu. Ansa na nyame nsam so so wo ho. Sana fioto. O se ye bo utu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ma kusuma ye kusumi o. Nyame na mamre na ya mamre. Deuteronomy 14:1. Ma kusuma ye kusumi. Nyame na mamre na ya mamre. Hallelujah. Amen. Only pemi. Se woni. Wanye onema kusumi si. Se wo de mama mo ko mamre ti. Haomi. Me ne obenyo ha. Hallelujah. Amen. No Bible come and do okay. Bible say me ka kire wo se. Ni na so. Do wo mo ya ha. Na nye mo ko Wo yesi. mo de nyame fofete no. Ni mana Haomi Se o. mo benya ha. Hallelujah. Amen. Tell me. Se wo konsa. Kusumi. Amamre. Okay. Na me se me woni. Hallelujah. Amen. Na me ga tell me pray. Se ye konsa. Ma belejo. Nyame eni ho bi. Satan ngale jo. Obom sam na wo ho. Wa nim na tell you Enti bro. wona wo mo konsa nyina. Abia be abia chege wala. Ya po wo mo di wo kwanche wo mani. Hallelujah. Amen. Kai wonye kemini. Bani ka ne mo so mi ne chana mu. Hallelujah. Amen. Ekyo 64. Eke ibe abeta wo tete ekemini. 64 ni se me po wo mo di tetepo. Hallelujah. Eso no kan yekom. Eso mo. Hallelujah. Ni na so ga nyemo kwen asiyo. Wona wo mo ya ha ebe na me fofete no. Aho ma ya baba wu. Wo mo ba do so pepere. Ibe abieta wo tete. Na me po wo mo di po. Ege o. Osi. Hallelujah. Amen. Eke abeta bo ewu. Osi wo mo di po me po wo mo di. No ma uchere television ya biega wo mimi. Nyame ampo wona wo mo gonsa wo mo di wo ni kra Na da ma ne Kristo ne mama cha bi. wona wo mo ne mo Yesu na de po wo mo Na di. ye biega nga yo. Ye chute wo so. Loko agbo ege boro Se no. wo ko wo kwa we so. We agbo ge Na se wo television ko no. wo nsa gomo. Le baba e. Ni na dem se baba yo. No idio. Aka kire. Ne ke jemu ne Na ka. fin na diko. O pa tele. Ni na dai se wo gonsa. Hallelujah. Amen. Ma nya kusumi. Nyame awo na mamre. Ne ke punu. Ade se ne pa. Hallelujah. Amen. Bani nga jino ne. Se ne tie no. Ka benga mi o. Ankam na wo wa. Ko be tie nyame asem. Hallelujah. Amen. Oh, esi bo jino hiyo. Nyame ne se ko na de fofo. Hallelujah. Amen. Ne ke ebi me gu. Ase se ni mawa. Aw be ni hiyo. Uma ya so ma de fofo. Bana ke bagbe. Eyi ne ni besia. Kama. Ente se wo ba. E yuwa ka Ese ebi. wa se ni so se mi ba na be
Hallelujah. Amen. Kasojama. Sana se soja nipa. Se na tada ni edise ni so. Hallelujah. Amen. No, ene hiyo si. Enti ma wani ta wo so ye. Na wo. Na ka wi Yesu na no. E ko se nyame no nyam. Na se men ko wo. E ni mo ko se ko se men no nyam. 41 kemani. 41. Ekeo. Asi. Yawe. Erade wo majinye. Opena. Yawe wo ma wo majinye. Erade mo nyame be jimu. No, ma Si nyame wo ne kuro. Ni me jale o. Wona wo mo so mo no. Me je mai. Wo mo ne ni kuro. No fe no. Enye obi bia. Hallelujah. Amen. Kemani. Yo. Kano ko bo. So Bi wo. Nani nga yanyi. Ya Ko ye na yie mu. Ye ko ponye ha. Obo tutu mo wo sikan. Hallelujah. Amen. Ekema do kimo. O se me ka chew se. O le ko boga we ku. Obi wo obusenim. No na fo bi yo. Enti ya wo akola no. Ake babla. Yes, akola ne sai obi a wo asan ya ba. No adare ni ku wo no. Enti ye tira ne wo ni so. Aga podonga no. Ana ya da chokola ne nim. Hallelujah. Amen. Ake mama. Ye da tutu ne nim. Hallelujah. Amen. Ko ke wona ke Ya be se me ka chew se no mi ta ho. Hallelujah. Amen. Kano ku. Se ne pa ne wo. Kaka je mbanya. Na se ye ne ni wati. Ajeni ne we. Ye ne nsa no. Akabe kusudi. Ye se ne ko ya Ya ka kusudi. Ya mamra enye. Hallelujah. Amen. Eke kano ku bu. O si so bu. Nyinga ya nye yo. Na se mo ye ne yi. Hallelujah. Amen. Ko no go he ha. Aye tutu pe ni musika. O se den. Nanye goje nyehenya kambo ne jema pame pio. O yi mo wona wa te se se na ma so ko ni. Bla maulume. Wona wo mo ye se na ma nyina ra den ni mo wo. Hallelujah. Amen. Maulume. Nyame en ni mo wo. Se no jo ni. E wo se ba sho mo se ye. Ko na ka Yesu na no. Na fa una go na fa se na mi. Hallelujah. Amen. Chapter 9:20. E ba do no ko. 9:20. Hallelujah. Amen. No ko abuma wu. Yes, ye ntie nyame. Le wa cho gbe no keba. E so no so mo wo ba ye. Le de wa kesi. O ka tire ye nse. Ni yi titiri ni magbo wore o. O ma kan ne na mo be wo. Hallelujah. Amen. E ka ke mo jo ye ju. E se de wanga so wi asemo. Mo yi yo ma hedia mi. O se manu wo se sie. Ko ba na nyumu. O be wo be ma. E wo coat. E se wo be ni coat. E wo up and down. O se no up and down bi. O be wo ba. O se ni hemu ni na egu. Hallelujah. Amen. Ni nga sane. O ma mo wensamo. Hallelujah. Amen. Ni nga sane. E ma mo wensam. Mo ke ma de ye ke. Awurade se mi ka kire mo se. Ka se be na la alo. O se so na imu ye tu awe wonu. E ka sane ko ma. E se de semu eba. Kemini. O se de. Wani kane Yeremia omio. Ni ne kane mneji nyumlenyo. Ekeo. O se hideke. Ni ka se me. Nibu ya etwe. Mo ti Awurade. Ni yo me. Mo ma no. Ni bu me etwe. O ti wo. Ya etwe. Hallelujah. Amen. Ni woni ye ye panyumu mo ne. O so na mo do se che me ma. Kwa nyumu ne ga ya yisu yo. Se ye hwe me ma we ye Aye ye se. ka yi yo me. E se wo musa. Mo ye do ma bu ni ga hie yo tu. E ma o be tie ndia mi ken. Ni ma hwe ka ma ubi. O be ko se nyame ba no. Ho so ma yi wadam. Awurade be ji wo kra kwa. Hallelujah. Amen. Amen. Ya me no. E ti se wo firi ha. Aba ya ta me ya ta me. Me na jai se wo se se wo ba ne. Hallelujah. Amen. Amen. Ka o ma me na isi bi me. Se se wo te se wo na nanu mo tira se tete Ko no. de ke Ghana ba. Kasmen ka se Ghana be sisi. Hallelujah. Na ga ma e hedo wo yi hia he. Na de Awurade ne bi wo ma so ye. Ka yi aye na no nyame o ma E no. ma na ni onyama ye nyame dia. Hallelujah. Amen. Amen. Bo nyumu ka ba. Se ni obo be ma de ba ye. Hallelujah. Amen. Aboyo. E so bo ba. Bele nyumu na yo. E na be ma ni hu oba no. Ye ka O se ai. Ye no titutu Ni nyina. hu na mo ni ye. Ajeke je nyumu. Ye ye ne fi be ma mo. Ajeke you. Ye be fe ni so ba. Hallelujah. Amen. Abekemini. Bible sitting. Ideke. Ideke o. Ika se. Ni yome. Ye yi yo me. E ma e. Nibu ya etwe. Mo ti Awurade. Ni ye mu nyume Na ano. mo di ni samo ni so. Eka nyecho nye bi yome komo Si mi. mo se mo ma ba yo no ekomodi. Ajeke ni ka yi me hinsi. Yes, se mo ne mo ma ne mo tena ho. Ejo me komo ye me. Mo che mo se ne ye din komo. E ka sane ba. E se de se mo ba. Hallelujah. Amen. Kemini. Kanye wo mo me yalala mi. Kanyi hu mini lalami. Yalala mi. E ka o woni ma so ya no. E se de wo ne no ka goja we Yesu. Ni bena alala ka fo ya. Ya na oni mo se ne ye de tu ni mu Yesu. Ka ya ma be ke ngoke. E be se de ya me ye na ye de. Hallelujah. Amen. O woni bena apeke la ya Se la. wa dawo fo no enne me se ne ye de so ye de tu ye nyum. Na ka fo ya. A ye de su. Na ke o loko ga ya si. A ye che bibi we ye ase. E balala ni ma po E ya. se be tu ni mo ase ye ye no. Hallelujah. Amen. O woni ma de nyekasi. E la de se mi ka che Ni mo se. che pe mo me. Mo che mo ma no. Kanyi enyenyi hu mo me. Ene madam fefo no. Komo ya mi. Komodi E nyum. ya la la mi. Ene ye nyum. Hallelujah. Amen. Beno po da po e. Hallelujah. Bema. Emeba. No ka ba ba pe Ye ka. nyina ye ba beta ye efemi baako. Hallelujah. Amen. Ka be mo ka adaka. O mo ka go mi. O tumi fa nkosie ya. Wa hai mo to kia na ba okay. E de de se ko hai moto ke abefa ko. Hallelujah. Amen. Wa ni. Awa se ye hye ye wo so ye. Kemini. O se den. Eka beno ko wasa fro mi. O bana ene mo beno ka fo. No be be nyame to wo na to. No ko be boyo. O se wo ngo no. Ma wo de ye si o. E na de ka tell me say. Ya ko asen fro mi. Kona ko fu wo mo wi
no. Okay, I was many. It's a no more than that. No, show them. I'm not a Jew. So, what is a room? I am a Jew. The bill will be gone. Hallelujah. Amen. No one will get you my own. I answer yes, sitting. Come on, to what yourself. Oh, sit there, you read of your son. You're better than you. It's a woman sign that. There's a woman sign that. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The better one you woman. Hallelujah. Amen. Hallelujah. A plant send a baba. No basa basa. Oh, what answer for Hallelujah. Amen. Many Many are outing. American Mawubi Yona. And that's a nurse of your neighbor and Indiana. I don't know. And now send a minute to it. Hallelujah. Amen. Sitting. Again, you go in Buffy and Betty and Hallelujah. Amen. And maybe not a woman. I was saying a fear. A dear group. Tell me a chair. Some answering. I am a beauty. Yes, I want to be summoning. And I want to hallelujah. Amen. What if you go back? War up among Kalanamina. If you pray, I say, I'll grow any what a sitting. then you read a drama and I second you go no pue. hallelujah. Amen. You don't get Puyo. Yes, anyway. Where he channel about. Who got the dear church as super police? You mean get Cassay? When you're done, I will see you. Yamamu. Now, when you're summoning, When I was to my will come. the minute yes of Christian. And now, yes, a Christian happen. The name will hang a And now, somebody could have and then over him. John 5:24. John 5:24. Yes, Maba. Yes, Baba. Let me ever go to I don't know about people, yes, hallelujah. Amen. About epi. On Baba Kassa. The cat on the As I would say in near. about to see. Many are better than Say, Ben, I'm not here. Now, some now wanted the team. No, I won't say this. Why didn't I would say? I bet you As I have been in I would say now. As I have been in I would say. Hallelujah. Amen. Continue. Attack one day. Coming in. Since you are. Why they can't handle me? Yen will kind of you know, Coming in. any day and call me. Catch someone who calls him. I told them, boy, I'm going to Catch him. then you are a nature year. I didn't have so many shooting. And that's really what you They said that I'm quenching. On the head of what I can. Mom, the bed is quenching up. Yes, you Yes, Christian and Muslim. no way you come out. I didn't say yes, and I'm in a suman. As a young quantity. Hallelujah. Amen. You told the I boy. tell you something I would say. Coming in. I said, I They get a better family. say, I'm pretty full. And I can't promise that Benomic and I said, I will turn my phone. No, Mama Rose. It's Yammy Rose. Mama Melly. Yammy Mary. Don't care be. A banner at the back. No, don't care. I want to buy people. Yellow. A dashing. Hallelujah. Amen. Minute be tiaga boy. Why I want to see you? He says, Passing. Yes, yes, Christian money. Yes, about Yes, Christian Akasa. I let me show you. One more sending now. Hallelujah. Amen. Yeah, blessing. I get betting. Yes, about Say yes, Christian Akasa. I let me show you. You better win in now. Hallelujah. Amen. in a day and call me case. Say you catch someone who call us a Gemma. and never. Paul Esutan. And pay you. Never going man who won't be okay. I will forever change your name. But I yes, but you know. Yes, Christian and no Muslim. No, go feel no quiet. So be there with me. Yes, Christian in the let us have conscious. I said, I'm about me. Amen. Amen. I can lie here. I say, when I tell you, I mean, Cabinet, Mo, and your woman. I don't quite want the moment. Jano, a happy old woman. Sounds for the person one day. Lower like a minute. And power ways. Yes, Christian is a coach in your pill. it is a free up. Mina kono Look at kaka me. and then the 90. Go blue. Yes, I want. I'm going to Christian. Yes, so yes, so much. Now, you are not. I am to not do I'm it. going to woman. Yes, so I'm I'm going to tell you. I am going somewhere soon. Hallelujah. Amen. I'm coming in. Bible sitting. I can't show happy or blocker, Echo Johnny. I said, tell me, man, if I don't go so party. Minimum. I never be party. Hallelujah. Amen. Emily Dio. Satan. I could be a great man. You better put Benny nothing. I'm going to almost as a symphony now. And not the something. And I got a gin of beer on it. Hallelujah. Amen. And some are waiting. You know a woman. And then I'll fulfill it. She did not share the cloud. And some are getting now. Tell me to you. And now we'll follow. Mela when you take a penny. And now Mona and some are going to be learning a share. It's American.
Abwajuahi. Hallelujah. Amen. 17:1 Hope. 17:1. Come on, it is someone that will somebody bape. Hallelujah. Amen. And so what the man that crop from Nipa. The reason what the crop from Nipa. And somewhere I'm making. And you would do it. That's all free her. Yes, you got to yes, hallelujah. Amen. That's all. Yet you not see what to say. Now we see any uncle. Hallelujah. Amen. That's one thing. Akayona. You see your name. What's that to do? And Tamna Yanko. Sunday, you say, you never got to me. Say, you never got to me. As I am to me, cool. Hallelujah. Amen. And to my team, make a bloom. It's a more kind of a call. I can't get your meal. You might buy the Canadian Kakio. Canadian, okay? You are Biota. And I didn't know. In your name, me to make hallelujah. Amen. There may a posting of your class. I'm going now. Hallelujah. Amen. I bet you know me. When I am consenting with me, one more time, one more company. Hallelujah. Amen. Then the two. I'm not less. It's hallelujah. Amen. I guess I'm winning a memory. Yes, hallelujah. Amen. Someone family mukaki kompe. So I'm never told to say. Hallelujah. Amen. Family family emi Is that a better mean so? Whatever I have Christ. Can see your family ready. A double pure and a negative. Forget anybody. My aunt Tani and Finn and name. Yamian no. Nanga tell you can. You want so debate Amen. Amen. So that's never. I was saying. Then look about I was saying Kano. No, you do. I don't know Makano. A pet job. Nayan Sura. Can you name us? I'm a woman. A pet peer. Nayan no me. I'm a woman. Nasarupa. Baba Chayan in Nitawasi. I don't want to. Amen. Amen. Tell one more. I know that when someone. We didn't say a summer. Lord, no epium. And summer went to know. Tell me what no Hitachi no. So what the mother no got that to you. YouTube no my Evangelist Mawubi Yona. I'm not going to get you. Look at the Let's share the year. Amen. Amen. On us here for it. The Baba for it. And I got one Yesika. As I Yesika. Hallelujah. Amen. Hey, what can we do for you? I didn't tell you, Naka. The others here for you. Hallelujah. Amen. God, you be cool. Only a Libya. I don't call it. Babu Saman, Jackie, Fatan, make us here for you. Amen. Amen. MC. You can't even home. Esse vamos poder mamãe muito lo. Yes, we can inamosi. You know the Bible. Apostle of me. Boy, kunim. Now we be in inamosi. Amen. Amen. First Thessalonians chapter 4:30. Hallelujah. Yeah, no good. Kasai was in hele. Kaninga la no kasepedika. No jeyano is kwa we mpe owe Kristo. Ya yitone mawuhie nga ohe. Eji yitore ya miyiba. Hallelujah. C'est quoi les peines au fait? Okay, how am I? Hallelujah. Nenu mrade sanjio no besa because pemini obo. Hallelujah. Ekemini. Ane kande ngati sauni kakele umio yeyu akanu jini mwaka 8. Eko ke nyom choma. Menema. Idoke Yesu pene mabani. Mauranga jabe blebe no kula ane nebe no mababa jimi Jesus Christ. Eso ro ko bene ebe mabani. Hallelujah. Lole ni ko le lo ni. Bene pene onu egbi keje be no mi. Neke ba wo egbi enyu ni o onu. Ekemini
eke nyemi me aso ka nyele anukwale san ne ko ni ne buo ahi wona nye ko ko ka ni ne be heke no fo ebi mo mo nya ne aleka akoye kobo hallelujah si abona ayo le mawu agobe mi ni no akoye kobo ka o cheli Kristo ne gbele ya fo da o chete no go gbenya se no ayo le Kristo ne koye kobo ekemini eke wa hiyo yo ka Yesu gbo ne tese ko ne ete Jake, wahio yoka, kaya sumba, mau mangoni na buo ngopia ehikeba. Hallelujah. Amen. Kaya sumba, mau mangoni na buo kepie ehikeba. Hallelujah. Amen. Si ngano leka, chawa kano ya gbo yone, wocho nga gbo, ne kamo nga gbo. Se me klara kaya sumba balo. Hallelujah. Kwento peje no ne. Ekemini One nyomcho dio. Lo wanganye dio ne. Lo ne Yesu dio ni ngodi ode. E maba mi kokoko. E maba. Ligbi one nyomcho maba. Woni ne wa henge. Ne wa mahi wa mikamu. Mabe ni ne kuwa na misai ke akele. Hallelujah. Amen. Lo inge hano leka. Koyegbe. Koyegbe no gbe ka osoli. Hallelujah. Eka ligbi ne Kristo maba. Ne ne me ne gbo keke na selami o. Aga Yesu ne manye keba. Hallelujah. Let me go no be hu. Ke ba no na ga je ke peji one. Akeke Yesu wa ma ba ro oju wa ba no. Mo no ga zuban. Hallelujah. No man mo jo me ga Yesu de lo goje ba mo e ko ga zuban. Hallelujah. Lo ko su mo gbo wa je. Ba na wa Kristo ga yo. E ke mi ni. Ya ka nyumcho ni cha ma place ka je yo we ka ba ka ose ne nyawa. Ose manye mene sei. Ose manye mene sei. Kristo sei ke ba. Ya ma ligbiyo. Na ka olile o. Moto ba wala lalu o ma lai no ma bo be na o se ni ma ba re e kemini Bafo nkoto ma ogbe bafo nukoto ma ogbe e ga bafo nukoto ma ke yi o e fa ni a ogbe one hallelujah talking gona wonya ya juda wana o mana e kemini ne mau titi mati yo mape amapa titi mati ni mape yani ne Yesu ye loko agbo o matesi o na adake ni me he wo ye se ni me na me na Yesu na ye amatesi. Hallelujah. Amen. Ega mami emateo alo yi. Emateko. Hallelujah. Egemini lo hiyo. Woni mene wa hen wange eke woni wa henge. Ne mahi wa mi jama biyo. Amasa wa kemetu. Kaya ko hiyo mi. Ne bofo me ami. Hallelujah. Amen. Lo yin anu le kan. Yesu bezu ba no ma ojo mi lubiyo. E mai ko hiyo mi. Na masadali ke akbiye. Romana dade ko ne tela me ngade on. Why check magnet alumini. You ma dade o Jesus Christ o ka se ni agbo. You ma dade o be nei Jesus Christ. No office pium members. Ogana lo. Lo members o me kura me na afua office magnet. Lo wakora ge jo me no afua Jesus Christ. Lo dade o ne nge pium mi o. Wa me nge pium nge me na umi. Nge magnet o. Na boa bi oni. Nene ko ji o ya test no ye o ba o jama dade no ka fo dade ko no bi e ko maka fo ko mi no e ba ko hallelujah yo bo gboda Kristo hallelujah lo ke Yesu be o mi o ko jo me ligbi o abe ma sabu aka Yesu le ni ka wa mazuban no macho hinye ne adedan lukego ka no Yesu tade ki ko lo Yesu le ba to tade o he ke me o yo ya lagun yo hallelujah e ka macho nu Yesu iko ma fe ebe ni ma bo hallelujah le ma ko yo ne ma sadali ka mi no ke akpie ngai yo lo oye tami sande na nyina sabo ka pe Kristo amen hallelujah Ecclesiastes chapter 12 verse 7 lo ko ape o asori ni o ma uja ni pe ni la ro pe na mbe ji no amen ekemini wani kane nga fiala o mi o yin ma ka enyo kane ni paago eke wani no chuo ma pale ka ya tabusu mi hele eji o tebue hallelujah amen o chuo yeje o chuo ji o yiwo ji o kepe yo na ji o italo po ji o ojeji suno hallelujah ne ma pale ka oje ya ko me ne be ya hallelujah nemu mi o ma ya maumu nemu mola ma aje maumu hallelujah lo le no mauni hamini no mumone wayo mumu kagbo e amene maumu o so fu mumu kagbo e amene maumu se suma le ka ekuo amagba wona benenge ha
Send him to a crown, my idea. Zoom, why you know, or suffer no zoom. Why you your way, or suffer your way. Why you clap, or suffer clap, and my back. When I've been in here. Can I move your way when I watch every book? Send him on my you. Mountain won't look at word. Hallelujah. Amen. Lo Mawubi Yona. Hallelujah. Momo is a masoli. Momo go in Namosi. Neno come about your lady on it. And we bring about here I went in Namosi. Amen. Translation on. Ekeba no tuo apa leka ya tabuzumi hene edio. Sister Mary. Sister Mary. Momo ke wan go tuo apa leka ya tabuzumi hene edio. Nemumi o maya maungu. No mumu le heke ma je. Maungu. Mawule hamu yone. Mawule hane ebawo. Translation on. Wan no tuo ma apa leka ya tabuzumi hene edio. Nemumi o maya maungu. Mawule hamu yone. Sister Mary. Onum no chuo enyata ji zoro mu ne no ne iheka manwo mu ne hallelujah iheka kojo libio ke mama pega paradise mo de ke amen amen manche mo chumi iwo bi obloke mo probably hale ya sebra peliosis ko de libino ma chedali o chomi meri ina musu amen amen